Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrikapersad Santokhi bi dë di eergas a di jabi u di fisi afdeling di fisi wowojo a di së u di wowojo u kwata. Da ala sö president Santokhi bi go a di dewoko 20 daka u oktober di pasa dë u du di pisi wooko aki sö. Di möni aki kumutu a di së u di regering u Japan u du di pisi wooko aki. Japan ta buta möni da de ontwikkelingslanden, hën da de möön piki köndë u seeka project. Sö di wowojo aki a di së u kwata feni di möni aki u du di lon pisi wooko aki, u jabi wan nyunyun festhal. Di minister u gusontu soni de kai masa Amar Ramadin u Volksgezondheid tja ko a fesi a gaanlanti kuutu osu taki taa de coronaspoiti di u abi a Saana a di mindi aki, nöö de abi vervaldatum ja. Ma bifö de verval, nöö di regering o sölgu taa hii de spoiti aki sëmbë feni de, de kobruik de. Di AstraZeneca o verval kaba u oktober ku kaba u november. Oto wan o verval oto jaa, oto wan o verval baka 2 jaa. Ma te u de kaba verval, nöö di regering o kobruik de. Sö masa Amar Ramadin, minister u Volksgezondheid, tja ko a fesi a gaanlanti kuutu osu. A tu dewoko tene a 9 daka u oktober di pasa dë, nöö di minister u OW masa Nurmohamed da di startsein u buta di asfaltlaag a Martin Luther King Highway. Di pisi kumutu a Tilifow Kanaalweg kodow Latour bi musu asfalteri eti. Nöö de o bigi du di wooko naandë. 8 daka longi di wooko aki o du, te kaa hibi wan daka de o asfalteri 1 kilometer. Sö di minister u OW tja ko a fesi a di daka dë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.